siin ootama ja tere tulemast teatrifestivalile Kanutia ja Kann. Järgmisena esineb teile lastekeskus Midrimaa ja nüüd läheb väga hirmsaks, sest lavale tuleb väike nõid. Head vaatamist! Oh,
sirtenud nõierama päevapidud. Mõtlenud olla karistuse. Viskame ta mudasse. Võrmu ta kõrn kõnnaks. Ei, ma tean. Me viime ta pea nõia ette. Vaata, kelle mina siit leidsin. Kas sa näed? No sina seda juhusid olla? Mul oli lihtsalt nii suur tahtmine tulla. Karista teda! Karista teda! Siit kohe lahkume väike näid. Aga kas ma siis järgmisel aastal võin tulla? Selle ja heaks mees oled saanud, siis võid. Aga kuhu karistus jääb? Karista teda! Karista teda! Tähelepanu! Kui kõik nõuad karistust? Nõuame! Nõuame! Siis on mul ettepanek. Me võtame ta luua ära ja ta läheb jalgsi koju. Jaa! Kas on, mis meid aitata?
Ja
vaatteet hakata heaks nimetatakse ja mitä kunagi enam kurjasti ei müü.